Découvrez comment Seresto agit sur les puces et les tiques. Le collier Seresto protège votre chien contre les puces et les tiques pendant 7 à 8 mois. Voici son fonctionnement. Vous voyez les deux ingrédients actifs, ici et là? Il s'agit d'une combinaison puissante qui se libère progressivement et à faible concentration depuis le collier. Et grâce à la peau et au pelage de votre chien, la diffusion se fait de manière homogène de la tête aux pattes, et même jusqu'à la queue. Seresto. Certains appellent cela de la magie, nous appelons cela de la science.